Ихыркәшоуп амчыбжь. Иааит аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз, иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла. Ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа хра злоу атемақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны Ахада атәыламрагыларатәи араионқәа дырҭааит. Ашколқәа ахьынӡазыхиоу ахәыҷқәа рыдкылара иалагало аԥкрақәа нҵәар. Акриптовалиута ахархәареи ҳфымцамчи злеидҳәалоу уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ажьырныҳәа 22 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит изакәанымкәа афымцамч ахархәара аԥырҟәҟәааразы иаԥҵахарц аҭыԥантәи аштабқәа, аҿҳәарас мчыбжьык рыҭан. Убри аамҭа иалагӡан аҭагылазаашьа аиӷьтәразы ауснагӡатәқәа рыдыркылар акәын. Иҳаҩсыз ахәаша ахәылбыҽха аштабқәа рнапхгаҩцәа аҳасабырбақәа ҟарҵон. Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәара иалахәын аштабқәа рхаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратәи азинхьчаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аслан Бжьаниа хықәкыла иқәиргылаз азҵаарақәа рыла еиликаар иҭахын мчыбжьык уажә раԥхьа ириҭаз адҵа иамоу алҵшәақәа. Амаинингтә фермақәа русура аԥырҟәҟәаара ахьалыршаз, иахьалыршамыз, ауааԥсыра афымцамч реиқәыршәаразы ауадаҩрақәа абанҟеи, аамҭа кьаҿ иалагӡаны аҭыԥ ақәҵаразы иҟарҵеи, ирацәан абас азҵаарақәа араионқәа рхадацәа рҿаԥхьа иқәыргылаз. Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь иажәақәа рыла, мчыбжьыкала араион аҿы иԥшааны иаҿыхын 32 акриптоферма. Афымцамч инамыцхәны иамаз ақәыӷәӷәара 26 мегаватт рыла илаҟәит. Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба адырра злаҟаиҵаз ала, иаҿырхит 37 ферма, урҭ рыҟны иқәгылан 20 инаркны 1500 рҟынӡа аппаратқәа. Амшын Еиқәа афымцамч араионтә ҟәша ахаҭарнак иаҳасабырбеи азеиԥш хҳәааи ахьықәымшәаз ҟалеит. Гәдоуҭатәи араионтә штаб иаҳа еиӷьны иазхиазароуп иқәыргылоу азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы, иҳәеит атәыла ахада. Иазгәаҭан иара убасгьы ахатә ҩынқәа рҿы иқәыргылоу амашьынатә фермақәа русура аанкыларазы ауадаҩрақәа шцәырҵуа. Очамчыра араион ахада Станислав Амҷба адырра злаҟаиҵаз ала, ари амчыбжь зегьы аусура ишаҿызгьы, ақыҭақәа зегьы рлысра иахьымӡаӡеит. Ҳара ҳраион аҿы иаҿыхуп, ихҵәоуп 43 џьара. Урҭ изтәугьы рыжәлақәа ыҟоуп абра. Агьырахьы, зынӡак ҳара ақыҭақәа зегь ҳрыламсӡац макьана, ҳахьымӡаӡеит. Ара ацхыраара ҳарҭон МВД, Черноморэнерго, аха 27 қыҭоуп, абри аиҭаҳәара аҭахуп, ихаҟын инаугароуп, агьыроуп, аҩыза аусқәагь ҟалоит. Амала абыржәы иаҳзаанхеит ақыҭа дуқәа, Ҷлоу еиԥш иҟоу, Мыркәыла еиԥш иҟоу, абра ҳалымсӡац Аӡҩыбжьа. Уи нас Аӡҩыбжьа илаҟәит иара, аха ҳаигәаҳҭароуп, ихаҳҵәароуп, абри аҩыза аусқәа ҳахьымӡаӡеит ус физически. 43 џьара ирцәоуп. Ажьырныҳәа 22-нӡа 32 акриптоферма аарԥшын Аҟәа араион аҿы. Атәыла ахада идҵақәа рышьҭахь, ахатә сектор аҟны иԥшаан даҽа 11 ферма, урҭ зегьы иахьатәиала иаҿыхуп. Ақыҭақәа рхадацәа есҽны агәараҭақәа ирҭааны анхацәа ирацәажәоит. Иахьырбаз ашәҟәы ианырҵоит, иҟоуп зхала иаҿызхуа, иҟоуп иара убас агәра ахьдыргатәугьы, иҳәеит Аҟәа араион ахада Алхас Ҷиҭанаа. Гал араион анапхгаҩы Константин Ԥлиа адырра злаҟаиҵаз ала, иԥшааны иаҿырхит 13 майнинг аппаратқәа, 12 машьына, амашьынақәа ртехникатә маҵзура астанциа ихәыҵаргыланы ирыман. Мчыбжьыкала Гәылрыԥшь араион аҿы иаԥырҟәҟәаан 20 криптоферма аусура. Иамыцхәны иамаз ақәыӷәӷәара 10 мегаватт рыла иладырҟәит. Ԥасатәи ашықәсқәа раан еиԥш уажәы графикла афымца рыҭара аҭыԥ амаӡам, иҳәеит араион ахада Аслан Бараҭлиа. Тҟәарчал араион ахада ихаҭыԥуаҩ Владислав Аршба иажәақәа рыла, акриптофермақәа хԥа дыркит, иахьазы уаҟа аҭагылазаашьа еиӷьуп, ианарымзаалак аамҭа иаҿырԥшны иаҳгозар. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иажәақәа рыла, 15 бригада аус руан акриптофермақәа рыԥшааразы. Иаарԥшын 900 инареиҳаны амаининг фермақәа ахьықәгылаз аҭыԥқәа. Аԥшаарақәа мҩаԥысуан 483 уадаҿы, 603 ахатәы ҩнқәа рҿы. Иқәгылан иара убас аус зымуаз асасааирҭақәеи акафеқәеи рҟынгьы. Ирацәоуп иҵегьы аҭыԥқәа иахьгәаҭатәу абригадақәа русура, убри азыҳәаны иацырҵоит аусура, иҳәеит ақалақь ахада. Аҳәынҭқарра ахада ишазгәеиҭаз ала, хаҭала араионқәа дырҭааны игәеиҭоит иҟаҵоу аҳасабырбақәеи аҭыԥаҿ иҟоу аҭагылазаашьеи реиҿырԥшразы. Ажәа аус еиқәшәароуп, даҽакала ари аус азнеишьа ҟамлароуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Асабша ажьырныҳәа 30 рзы Аԥсны Ахада усутә визитла дырҭааит Очамчыра, Тҟәарчал, Гал араионқәа. Аҭыԥан аҳәынҭқарра ахада аилатәарақәа мҩаԥигеит араионқәа рхадацәеи изакәанымкәа акриптофермақәа русура иаҿагыланы ақәԥаразы аштабқәа рхаҭарнакцәеи алархәны. Аслан Бжьаниа идырбеит араионқәа рҿы иаҿыхыз амайнинг обиектқәа рсиа. Иара убас ахада Ачгәара ақыҭан афымцеихшарҭа ГЭС-1 аҭагылазаашьа гәеиҭеит. Аҳәынҭқарра ахада атәыламрагыларатәи араионқәа рҿы иусутә ныҟәаратәы еиҭаиҳәоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа асабшаҽны Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа дырҭааит амайнингтә фермақәа русура аанкыларазы идҵа ҟаҵара нагӡашьа аилкааразы. Очамчыра имҩаԥысит амайнингтә фермақәа русура аанкыларазы аштаб аилатәара. Аслан Бжьаниа идырбеит зусурақәа ааныркылаз акриптоԥара ҟаҵарҭақәа рыԥшәмацәа рсиақәа, иара убасгьы иахьықәгылоу аҭыԥқәа. Атәыла ахада аштаб алахәылацәа рнапы ианиҵеит амыругақәа ахьықәгылоу еиҭагәарҭарц, маӡала афымца цәаҳәақәа нарымгарц азы. Вот эти материалы должны быть с конкретным адресом, с тем, чтобы мы имели возможность какую-то группу направить вечером в спокойном режиме, они приедут и посмотрят. Заодно окажут поддержку местным органам власти. И заодно проверят их информацию тоже. Надо её дублировать, перепроверять, потому что мы имеем несколько фактов, когда пытаются прикрыть, такое тоже есть. Как только законопроекты эти будут приняты, которые находятся в парламенте, надо будет ещё раз вот этих людей пригласить, предупредить их или рассылку им отправить о том, что с такого-то дня за такую-то деятельность наступает такая-то ответственность. Зачем нужны адреса? Для того, чтобы завтра вам не говорили, что они не проинформированы. То есть наша работа должна быть всеобъемлющая. Каждый должен знать, что его ждёт. Мы никого не пугаем, мы просто информируем. Наша совесть должна быть чиста, что приняты такие-то нормы, эта деятельность влечёт за собой такую-то ответственность. Иахьазы Тҟәарчал араион аҟны аус ауеит актәи аӡхыҽҽа афымца станциа. Ари аҭыԥ даҭааит Аслан Бжьаниа. Ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара рхаҭарнакцәа Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит астанциа аусура шышьақәгылоу, иара аҟнытә алашара ауааԥсыра рышҟа ишнеиуа. Питание сюда поступает от Ингургеса. Две линии, Игриси-1 и Игриси-2. То есть вот эта мощность вся на Ингургесе, что вырабатывается, подаётся сюда. Отсюда уже отходят линии. Вот наш транзит Ачигвара, самое главное Ачигвара, и 220 идут в сторону Грузии. Меня интересует то, что идёт в Абхазию. В Абхазию это линия Ачигвара. Которую мы физически можем видеть, это вот это? Нет, вот она. Вот эти опоры. Двухцепка, да, вот она. Вот она пошла туда, да? Пошла туда. Вон она идёт, да? Да, вот и там уже направо идёт уже Ачигвара в сторону Ткварчал-ГРЭСа. У меня такой вопрос. Сейчас мелиорационный канал на ремонте, правильно? На ремонте, да. А как пополняется бассейн этот? Бассейн — это естественные стоки и переброска. Вот, что переброска откуда идёт? С Ингургес, с русла Ингургеса. Вот что вода. Ещё альтернативный канал доставки есть? Ну да, это когда уже Ингургес останавливается, и эту воду, чтобы, ну, вдруг на ремонт. Да, альтернативный переброска там. А сколько вырабатывает сейчас Перепадная 1? Перепадная сейчас, ну, несёт где-то около 40 мегаватт в сутки. Актәи аӡхыҽҽарҭа афымца станциа аус анаруеит Егрытәи афымца станциа иацсуа аӡы, иара раԥхьа еизыргоит аӡҭашьаҿы. Астанциаҿы аус зуа турбинак ауп, аха Урыстәылантәи иҳауа афымца лашара Кавкасионтәи ацәаҳәала иахьрыдыркыло араҟа ауп Аԥсны араионқәа рахь еихыршарц азы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа убасгьы Тҟәарчал ақалақь аҿы дыҟан. Иара даҭааит Тҟәарчалтәи афымцеихшарҭа. Тҟәарчалтәи ГЕС ду аус ауӡом, аха араҟа иқәгылоуп зымчхара дуу афымцеихшарҭа, иара иҳараку афымцамч адкыланы илаҟәу рышҟа иианагоит. Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит иара акыр шықәсқәа шахыҵуа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, афымца нхамҩа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы рҿаԥхьа иқәиргылоз адҵақәа хымԥада ишынагӡатәу, убри азы асабша, амҽыша, аԥсшьара мшқәоуп ҳәа имԥхьаӡакәа аусурақәа ирыдҵалатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ажәлари иареи ихьӡала идидныҳәалеит Науру Ареспублика Ахада Лионел Ингемеиа, ртәыла ахьыԥшымра амш ҳәа анацҳауеит атәыла Ахада ипресс-маҵзура. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар ҳаҭыр шақәырҵо, Науру иқәынхо ажәлар рхьыԥшымра азаагаразы шықәсы рацәала имҩаԥыргоз ақәԥара. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иахнагахьоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь изнылаз амҩеи Науру зҭагылоу аамҭеи ибзианы еилыркаауеит. Аслан Бжьаниа агәыӷра шааирԥшуаз азгәеиҭеит, Аԥсни Науруи ирыбжьарҵаз аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра лҵшәа бзиала аусура ишацнаҵо азы. Аԥсны жәлар иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит Аԥсны азы иуадаҩыз аамҭаан Науру ҳтәыла ахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Науру Ахадеи атәыла ажәлари ирзеиӷьеишьеит аԥсҭазаараҿы аманшәалареи аизҳазыӷьареи. Иара убас Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба дидныҳәалеит Науру Ахадеи адәныҟатәи аусқәа рминистри Лионель Еингемеиа, атәыла ахьыԥшымра амш инамаданы. Ари амш Науру иҿыцу аҭоурых аҿы акрызҵазкуа рыцхәуп, уи иаанарԥшуеит Науру аҳәынҭқарра аетап ҿыц иалагамҭаны ишыҟоу. Аԥсны ахә ҳаракны иршьоит ҳтәылақәа рыбжьара аусеицура аамҭақәа рзы ишьақәгылаз аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа. Ҳаҭырқәҵарыла ҳазнеиуеит шықәсқәак раԥхьа аԥсуа делегациа Науру аҟазаара. Агәра ганы ҳаҟоуп аҩтәылак рыбжьара иҟоу аилибакаара ҳаизыҟазаашьақәа рышьаҭа арӷәӷәара ишацхраауа ҳәа азгәаҭоуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҿы аусура иалагеит ПЦР атестқәа ахьрыдыркыло аҭыԥ. Анализқәа рыдыркылоит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 11-нӡа. Аҟәа ақалақьи араиони ирыҵаркуа ауааԥсыра ари аҭыԥ иаҭааларц рылшоит, уи азы аҳақьым ириҭаз ахырхарҭа инақәыршәаны. ПЦР тестқәа рыдкыларҭа аҭыӡҭыԥ, Аргәын имҩа 1, ацхыраара лас ахыбра. Апандемиа иахҟьаны иалагало аԥкрақәа ажьырныҳәа 11 рзы рыҿҳәара нҵәоит, урҭ маҷ-маҷ идырԥсыҽуеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу азгәаҭаны. Уажәнатә абжьаратә ҵараиурҭақәа рҽазыҟарҵоит ахәыҷқәа рыдкыларазы. Иахьатәи аамҭазы ашколқәа рҿы аҵаратә процесс шышьақәгылоу, аԥкрақәа ианрыцҵах аамҭазы гәҭакқәас ирымоу ртәы ҳзеиҭалҳәеит Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ишԥацо иахьатәи аамҭазы аҵара процесс? Жьҭаарамза 15 рзыҳәан ашколқәа русура анаанкыла, аха ҳара ҳаилацәажәаны, ашкол ахадара, арҵаҩцәа реилазаара ҳаилацәажәаны, анаҩстәи ҳапроцесс ишԥацаҳҵо ҳәа абас еиԥш ҳаилацәажәеит. Ишыжәдыруа еиԥш, нас усҟак техникала ҳаиқәшәамызт, арҭ агаджетқәа ҳәа изышьҭоу арҵаҩцәа зегьы ирымаӡамызт рхы иадырхәо, иара убас ҳхәыҷқәагьы онлаинла, офлаинла доусы ишырзыманшәалаз еиԥш, ахәыҷқәа иахьынӡаҳалшоз аимадара ҟаҵаны, ахәыҷқәа аус рыдулара ҳалагеит. Убри 40% инеиҳаны, иуҳәозар иашаны, ахәыҷқәа рхы цәыррымгаӡеит. Ицәырымҵызгьы аҭаҳцәеи дареи, нас акласснапхгаҩцәа аилатәара мҩаԥызгеит, хәыҷык ацәырҵра рцәыуадаҩхо ианалага, акласснапхгаҩцәеи сареи зныкымкәа, ҩынтәымкәа аҵараҟәша аиҳабацәа аалархәны ҳаилацәажәеит аҭаҳцәа адырра рыҭаны адҵақәа шраҳҭуа. Арҭ аиҵбыратә классқәа, исҳәар ҟалоит, иаҳа ирзыманшәаланы, иаҳа еиӷьны аус руеит, абри иаҳҳәап, ахәбатәи инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа. Уаҟагьы иҟоуп арҵаҩцәа ҿарацәа даараӡа абри Zoom аплатформа рхы иархәаны аурокқәа мҩаԥызгоз, аха 100%-кны ахәыҷқәа зегьы рхы аладырхәит ҳәа шәасҳәар, шәызжьоит. Анаҩсангьы, маҷ-маҷ, нас иаразнак иаҳзеиҿымкаазаргьы, ҳара ашкол ахадара ашкол аҿы ҩ-кабинетк еиҿаҳкааит ашкол амчала, иҭабуп ҳәа расҳәоит абарҭ асистема ацхыраара иҳарҭаз азыҳәаны, ашкол аҿы иааины, а-Zoom аплатформа рхы иархәаны, изҭахыз арҵаҩцәа ашкол аҟынтәи аурокқәа мҩаԥыргон. Иҟаҳҵеит ахәбатәи аклассқәа рҿы, нас исҳәоит избан ахәбатәи аклассқәа рҿы аурокқәа реихшьала ҟаҵаны, арҵаҩцәа ааины абри ашкол аҿы иныҟәошәа, мчыбжьык ахь знык, иаҳҳәап, ахәбатәи А, ахәбатәи Б, ахәбатәи В аклассқәа ихшаны иааин арҵаҩцәа аурокқәа зегьы, нас иаҳҳәап, абаҩрҵәыра ада аурокқәа зегьы ашкол аҟынтәи ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа абас еиԥш имҩаԥаҳгон. Иара убас аиҳабыратә классқәа, нас шәыжәдыруеит, ҳара ҳашкол аҿы 10 медалла иалго аҵаҩцәа ҳамоуп, урҭ хаҭала аус рыдулара иалагеит рырҵаҩцәа. Ашкол аҟынтәи иааганы еиҭа аплатформа Zoom ҳхы иархәаны аурокқәа рымҩаԥгара ҳалагеит, аха ари алашара арцәара ианалага, хәыҷык ҳус еиԥнарҟьан, нас дара ахәыҷқәа, 11-тәи аклассқәа абри дара ишырзыманшәало, Ҳаицәажәаны, анс дара аамҭала, анс алашара анеидырцәо араионқәа инеиԥшым, хаҭала аус рыдулара иалагеит. Нас, ҳәарада, ари адистанциатә ҵара лацшәа дуӡӡак ҳанаҭеит, даараӡа ибзиоуп ҳәа сара исызшәаҳәом. Аха ари аамҭалатә ҳхы иаҳархәоит, анаҩсангьы ԥшӡала ашкол ашҟа ҳҭыҵыр, аҵара ҳалагар, ари аҵара апроцесс аҿы ҳхы иаҳархәозар даараӡа ибзиоуп, аха ахәыҷы ашколи ахәыҷи аҭаҳцәеи, ахәыҷи аҵаҩи еимадазароуп, ахәыҷы акласстә коллектив икласс аҿы ааӡара иоуроуп, убра изҳароуп, убри аҟынтәи аамҭалатәиуп ари зегьы, ԥшӡала ашкол ашҟа ҳанца, ҳҵара иацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас маҷк ауп инхаз, аԥкрақәа аԥырхыр, ишԥашьақәшәыргыло аҵара апроцесс? Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара хымш-хымш ҳәа нас иҳамоуп апрограмма, ақалақь ҵара усбарҭаҿы ашкол ахадацәа зегьы аметодистцәа хадалархәны ҳаззааиз хымш аиҳабыратә класс ашкол ашҟа иныҟәо, хымш аиҵбыратә класс ныҟәо, абри хымш ианымныҟәогьы еиҭа абри онлайн ала нас аҵара шаҳҵоз еиԥш аҵаҩцәеи дареи еимаданы аус еицыруа. Убасҟан хәыҷык апрограмма ҳаиҭахәаԥшны, ари аҵара ахьынӡаҳамҵозгьы аҵара ҳаҿымзи, иарбану атемақәоу агәаларшәара ашьақәырӷәӷәара зыхәҭоу, иарбану ҿыцу зызнеира аҭаху, абри зегьы ҳахәаԥшны абыржә ҳҭыҵыр, ари сара схатә гәаанагароуп. Иҳалҳаршап, усгьы ахәыҷқәа хылаԥшрада иҟаӡамызт усгьы. Ижәдыруеит, иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит аҵара ахыркәшара. Ижәдыруеит шәара усгьы аҵара ҳҭыҵыр, амза ииуни нҵәаанӡа ари аҵара шықәса акәхоит. Иаанхаз аамҭа ҳхы иаҳархәоит, ижәдыруеит, арҵаҩцәа зегьы ақәшаҳаҭуп, асабшагьы аусура ҳшалаго, ашәахьа, аҩаша, ахаша ари аиҳабыратә класс, аԥшьаша, ахәаша, асабша ари аиҵбыратә класс. Аклассқәа зегьы еихшаны, асанитартә нормақәа рыла акы еиламгаӡакәа ҩ-сменак лны аус аҳуеит. Иара убас араҟа ахәыҷқәа рааира аҩналарҭақәа ҳамоуп, хы-ҩналарҭак рыла ахәыҷқәа шыҩнало уаҟа аҷаԥшьацәа, акласс напхгаҩцәа, аҷаԥшьацәа, амедеиҳәшьацәа ршоурақәа шәаны, ахәыҷқәа гәаҭаны, доусы рыклассқәа рышҟа ишнеиуа иҟоуп. Убри аҭагылазаашьа схы иархәаны аҭаҳцәа рышҟа схы нарханы исҳәар сҭахуп. Уаха имамзар ахәыҷы шоура иаҳҳәап, ашьыжь ахәыҷы дгәаҭаны, игәабзиара шыҟоу, деимҳәома, ахьҭа маҷк илаланы иҟоума, убас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, рхәыҷқәа хылаԥшра рыҭаны ашкол ашҟа, ара ашкол аҿы иааины ҳара ушьҭахьтәи иҳашьҭуа ахәыҷы игәы ҳасуа акәымкәа, ахылаԥшра рыҭаны ашкол ашҟа раарышьҭра. Акласс уадақәа ракәзар, нас асанитартә нормақәа инрықәыршәаны ара ҳара зегь рыла ҳаиқәшәоуп, арыцқьагақәа, аҳауа цқьа аҩнарсра аума, амедеиҳәшьацәа зегьы ахылаԥшра рылҭоит, иахьынӡаҳалшо, иҳалшогьы, иҳалымшогьы ҟаҳҵоит аҵара процесс ацҵаразы. Иаҳҳәап, уажәы аԥкрақәа ирыцырҵар анаҩсан, ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи азыхиома Zoom аплатформала аҵара аҵара? Зегьы ирымаӡам еиԥшны аҭагылазаашьа. Арҭ агаджетқәа ҳазшоу аҭаҳцәараҿы хҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа змоу иҟоуп, аҭаҳцәара аусура иҟоу аҩны ианааилак рҭелқәа рылоуп адҵақәа шырзынарышьҭуа, ахәыҷқәа зегьы еиԥшны ирымаӡам, арҵаҩцәагьы ирымаӡам. Арҵаҩцәа еиҳараӡак 50% инареиҳаны абарҭ амобилтә телефонқәа, амобилтә интернет ауп рхы иадырхәо. Уигьы ани Zoom аплатформа ателефонқәа русура маҷк иаԥырхагахоит, ижәдыруеит шәара. Убри азоуп изысҳәаз, аус аԥкрақәа ирыцҵахар, издыруада, ашкол аҿы акласстә уадақәа хԥа-ԥшьба рҟынӡа еиқәыршәаны арҵаҩцәа иҟоуп ара ҳара ҳҿы 20-ҩык инареиҳаны ари ачымазара зхызгахьоу. Изҭаху ашкол аҿы иааины рхалароуп, дара рхалароуп, рхала ара иҟоуп, ацхырааҩцәа рымоуп, ирзеиҿызкаауа аплатформала аусура. Иҟоуп, иара убас ишәасҳәаргьы сҭахуп, ахәыҷқәа абри аҩны алшарақәа рымазаргьы, абри Zoom аплатформала абри ацәырҵра зцәыуадаҩу, иацәшәо, иацәыԥхашьо, арҭ ахәыҷқәа шыҟоугьы, иара арҵаҩцәа ара, аӡәык-ҩыџьак арҵаҩцәа ашкол аҿы иааины аурокқәа рыҭара ианалага ирцәыуадаҩхеит даараӡа. Абри аекран аҿы уаԥхьа угыланы аурок арҵаҩи аҵаҩи имадамкәа иуадаҩуп, ҳәарада, иуадаҩуп, ицәырнаго даараӡа ирацәоуп азҵаарақәа, аха ари аамҭалатәиуми, убри аҟынтәи ишҳалшо ала ахәыҷқәа аҵара иадԥхьалан, ашкол иадԥхьалан иҟаҳҵароуп, уаҳа уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Араҟа ижәдыруеит, дистанциатәла аԥсуа бызшәа аҵара даараӡа ишыуадаҩу, ирацәаны азҵаарақәа шьҭы ааӡара аганахьала иахьынӡаҳалшо акласс напхгаҩцәеи аҵаҩцәеи реимадара ҳаҿуп, аха ирацәоуп ара ауадаҩрақәа ицәырҵуа, даараӡа шәаргьы ижәдыруеит ибзиаӡаны арҭ ауадаҩрақәа. Зегь раԥхьаӡа иҳаргылароуп агәабзиара, ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара, ҳарҵаҩцәа ргәабзиара ахьчара. Зегь раԥхьаӡа иҳаргылароуп аҵара, ааӡара, уи зегьы иашоуп, иаҳцәыбжьахаз даараӡа ирацәоуп, аха иахьынӡаҳалшо ҳамтәа-ҳамгыла, ҳазегь ҳаидгыланы аус ҳаицаҳур, акаҿы ҳкылсып ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны акриптовалиутақәа рмаининг аамҭала иаанкылоуп, аха афермақәа уажәгьы аус руеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәеи есыҽны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Иалрыԥшаауа аҿыхны аобиектқәа амҳәыр аадырхоит. Афымца лашареи амаинингқәеи злеидҳәалои, насгьы ҳуааԥсыра шԥазыҟоу ари аҩыза аԥара арҳара ахкы уҳәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳтәылаҿы акраамҭа акриптовалиутақәа риуразы амаинингқәа аҿиара иаҿын. Уи џьашьатәым, Аԥсны афымцамч ахә лаҟәуп, 40 капеи иаԥсоуп киловаттк азы, аиуристтә хаҿқәа рзы 80 капеи. Иара уи ахәԥсагьы аиҳараҩык ишәатәуп ҳәа рыԥхьаӡаӡом. Уи, хымԥада, амаининг фермақәа зтәу ахашәала бзиа рнаҭоит, аха уи аҳәынҭқарра анапхгара реиԥш афымцамч зхы иазырхәо ауааԥсырагьы даара ргәы иҵхо акәны иҟалеит. Аиаша уҳәозар, ауаа зегьы апроблемақәа ҳауеит, алашара ҳамаӡам. Ҳгәаҟуеит, ахәыҷқәа ахьҭа иакуеит, алашара бзиаӡам. Арынок аганаҿы ҳанхоит, ҳалашарақәа бзиаӡам. Даара иуадаҩуп убри аҭагылазаашьа. Ажәлар иргәаԥхом, асвет ыҟам, сыздыруам, иахьа целый день. Ну, алашара ыҟаӡам, конечно, иаԥсаӡам иара, ус сгәы иаанагоит. Шәара алшара шәымазҭгьы иқәшәыргылозма амаининг? Ну, алшара сымам, аԥара излаухаша, иуфаша, излаҟауҵо, ауаҩԥсы, конечно, иҭахуп, аха. Ну, сара сԥара соуеит ҳәа аӡәы итәы ԥхасҭасҭәар ҟалома иус? Ус иашаӡам. Хԥа-хәба шықәса раԥхьа ажәақәа амаининг, акриптовалиута закәыз здыруаз аекономистцәа рыда ҳтәылаҿы даара имаҷын, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи атема иалацәажәоит хәыҷгьы дугьы уҳәар алшоит. Аԥсны ирацәоуп игәыгәҭажьны иҟоу аргыларақәа, аус зымуа аобиектқәа, ԥасатәи афабрикақәа, азауадқәа уҳәа. Уи адагьы ақыҭақәа рҿы аҩнқәа рҟны иқәзыргылаз рацәаҩуп. Ауаҩы илаԥш иҵамшәо аҭыԥқәа маншәаланы иҟоуп урҭ русуразы. Егьырҭ атәылақәа ирҿырԥшны иугозар, акриптовалиута зырҳауа рзы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп, аха уи ахархәаҩцәа иазгәарымҭаз факторхеит ҳфымцамч ахьызҳара. Иара уеизгьы иуашәшәыраз афымца цәаҳәақәеи аихшарҭақәеи зынӡа русура ашәарҭара иҭанаргылеит. Ари аус иаргәамҵуа ауааԥсыра рацәоуп, дара агәынамӡара аадырԥшуеит иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы. Аӡәык, ҩыџьа, хҩыкгьы ракәзаат, уаҳа наҭахымкәан ибзианы аԥара алаҟарҵо. Егьырҭ ажәлар акгьы змам, урҭ ишрыцҳау убас иаанхо. Иаԥсоуп, ауаа аԥара дырҳаргьы рҭахуп, аха уажәтәила иҳахәо иҟам, избанзар алашара, дара иара алашара иаго рацәоуп, ажәлар уи ирԥырхагоуп. Убри аҟынтә са стәала сгәы иаанаго, макьана аамҭала алашара ишьақәгылаанӡа уи ҵас иахәҭам ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаҩы ус шыҟоу ала ихы дахәар иҭахуп, иҭаацәа иааӡар иҭахуп, аԥара иҭахуп, ашьара иҭахуп. Ауаҩы дахәоит, ихы дахәоит уҳәаргьы ауеит, аха сара исԥырхагамхароуп, шәара ишәԥырхагамхароуп. Ауаҩы ихы дахәозаргьы аналог ишәароуп, ахәԥса шәаны, ишахәҭоу аҳәынҭқарра ишахәҭоу ишаԥнаҵаз еиԥш иҟазароуп. Аӡынтәи аамҭазы афымцамч ахархәара иахьазҳауа иахҟьаны Егры ГЭС аҿы аӡалаҟәра иалагоит. Убри инамаданы, абар акыр шықәса раахыс Урыстәылатәи афымца ахәара ҳақәшәоит. Афымцамчтә инфраструктура даара ихьысҳаны иҟоуп, лассы-лассы ацәаҳәақәа ԥҵәоит, алашара дырцәоит. Иҟаз аҭагылазаашьа иҵегь идыруадаҩит арҭ амаининг фермақәа ҳәа зыӡбахә ҳамоу. Афымца еихшарҭақәа инамҵхәны ирымоу ақәыӷәӷәарақәа рымч ақәхаӡом ауааԥсыра еиԥҟьарада алашара роурц азы. Шьоук рзы ихырҳагахаз акриптовалиутақәа рмаининг ҳфымцамч анырра ӷәӷәа ианаҭаз ахҟьаԥҟьақәа ауааԥсыра рзы проблема духеит. Уи аӡбаразы аҳәынҭқарра анапхгара амҩа ҿыцқәа рыԥшаауеит. Раԥхьаӡа иргыланы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадаразы аҟәшеи Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәеи амаининг фермақәа русура аанкыларазы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Амҳәыр ахьаадырхаз аобиектқәа рацәоуп, аиҭагәаҭарақәа раан иаарԥшын урҭ реиҳарак кьыс шрымамыз, аха анаҩстә рхымҩаԥгашьа атәы аҳәара азаацәоуп. Иара уи адагьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҵаҟаҵара инақәыршәаны, араионқәа зегьы рҟны аусура иалагеит изакәанымкәа иқәыргылоу амаинерқәа русура аанкылараз иаԥҵоу аштабқәа. Убасгьы ԥхынҷкәын 25 рзы Аԥсны Жәлар Реизарахь ахәаԥшразы инашьҭын изакәанымкәа акриптовалиута знапы алаку аҭакԥхықәра рыдҵаразы азакәан апроектқәа. Амаинингқәа рхархәаразы аԥкрақәа шалагалоугьы, урҭ макьаназгьы зехьынџьара иаҿыхӡам. Дара шьаҭанкыла рықәгаразы аус ду мҩаԥгатәуп, избанзар, имариоу ахашәала аазышьҭуа аус аанкылара уадаҩуп. Ҳтәыла ауааԥсыра рахь аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәара ҟарҵоит амаинингтә фермақәа ахьықәгылоу атәы аинформациа змоу адырра ҟарҵарц абарҭ ижәбо аҭел аномерқәа рыла. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рартист Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, ашәаҳәареи акәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Уасил Царгәыш ажьырныҳәа 30 рзы. Уасил Михаил-иԥа дравторуп акинофильмқәеи атеатртә қәыргыламҭақәеи рзы ахортә, иара убас акамера-авокалтә ԥҵамҭақәа. Урҭ рҿы аҟазара аусзуҩ ду иааирԥшуеит аԥсуа жәлар рҭоурых, рымч, рдоуҳа, рыхшыҩҵак. Иара напхгаразы иҭоз ансамбльқәа қәҿиарала акырынтә аҳәаанырцә иқәгылахьан Европа атәылақәа, Африка, Аахыҵ Америка, Ҭырқәтәыла уҳәа акырџьара. Уи наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр инапынҵақәа рынагӡара аамҭала знапы ианҵоу Владимир Делба, акультура аминистр Гәдиса Агрба, иара убас Уасил Михаил-иԥа аус ицзухьаз, дыздыруаз, изааигәаз ауаа. Уасил Царгәыш абаҩхатәра ду змаз, зпрофессионалтә ҩаӡара ҳаракыз уаҩын. Уи иԥсҭазаара зегьы азкын аԥсуа музыкатә ҟазареи ахореографиатә традициақәеи рӡыргара. Аԥсуа сцена даԥхеит абаҩхатәра ду злаз аԥсуа артист. Уасил Царгәыш игәалашәара наӡаӡа ҳгәаҵаҿы иаанхоит. Сара шықәсқәак, нас, чынҩык иаҳасабалагьы абра аус еицаауеит. Зегь реиҳа ихадараз, иареи сареи ҳанеицәажәоз еснагь иуныруаз, иныҟәигоз ауаҩра. Даара илеишәа џьбаран, ус рҳәон зегьы. Амни шаҟа иџьбараз аҟара убриаҟара дҟәымшәышәын, убриаҟара дыԥшқан, убриаҟара алеишәа иацыз аҭакԥхықәра ныҟәигон, иара ихаҿаԥхьа, ижәлар рҿаԥхьа, нас дызҿыз аҟазара ду аҿаԥхьа. Дналагоит, нас ыҟами, аӡәгьы иҳәеит, анахь-арахь дҭаҿырԥшӡом сыҟами. Са исыздыруам, ҳахнеилак ыҟами, афилармониақәа рҿоума аконцерт раҳҭоз. Апоезд ҳахьцо, абра Москва ҳцозар ами, уахь акәымкәа, абрахь иҳәар, абрахь ами, иҟарҵо, убас еиԥш ауаа иман ами. Ииҳәоз идыруан, ииуз идыруан ами. Шьҭахьҟа ами, уи иҟамлоз атәы ами. Аҷкәынра, имдыруа, аҩыжәра ыҟоуп, аӡыжәра ыҟоуп ами. Иҳалымшьон, иҳалымшьон. Сара ду иахаан исхашҭуам, Аргентина 22 000-ҩык астадион шҳақәгылан, 22 000-ҩык арҵәаа ҳаналга, Абхазиа ҳәа, Абхазиа ҳәа игылан атәы инарҟьон, 22 000, шәазхәыцыр, ҩыга. Убысҟан признание ҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит Василий Михайлович. Нас ашьҭахь ҳанцоз, абри апрограмма зегь афонограмма рҿаҵт, убри нҵәаанӡа абарҭ 22 000 абри адәаҿы игылан, убри изыӡырҩуан. Ҳанцоз амилициа иргылан, убыс рыгәҭа ҳабжьаланы, ус ахҭысқәа. Миунхен, 15 000 игыланы, иџьашьаны, Бырзентәыла 30 концерт площадкаҿы есуаха 3500 пахәс иҭәны, абар са сҩызцәагьы абра иҟоуп, ҳақәгылан. Убыс Василий Михайлович ари хьтәы нбанла аԥсуа ҭоурыхаҿ даанхоит. Абра Васиа рыцҳа, абри аҵыхәтәан иаамҭаз хәыҷык агәамбзиара имоут акәзар, Васиа, Васиа ари аҟазараҿы анцәа дус иҳамаз абри ауп. 26 шықәса раԥхьа иаԥҵан аҳәынҭқарратә аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Уи еиҿкаан ажьырныҳәа 31, 1995 шықәса рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала. Ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы амасса-информациатә хархәагақәа инарыгӡо ароль атәы дыруп. Иахьа Аԥсныпресс ҿиоит ахатә принципқәа ирықәныҟәаны, урҭ ираԥхьагылоуп ахьыԥшымра, аиашара, аццакра. Ҳара ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиареи рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 402-ҩык, урҭ рахьтә 51-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы абри ауп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз!